Saat ku memandang bentangan cakrawala, bintang berkelip menyala, dan ku yakin kisahku telah terendam sebelum ku ada. dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu Ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Let's go, buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. BG Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus dahil manahikon mo, atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. BG Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus dahil manahikon mo, atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bukan aku yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Bukan kita yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih kita. Kau dan ku bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan darinya. Jiwaku terjamin tenang di tangan.
Naniasian di Tuhan Yesus Kristus di bagasan sadarion onma tikinauli tikinadinggan nasian tuhatai di patongon di kita rap marlas ni roha do hitan waing mulai siadak danak sahat tunama tua maka lacon hao ojak ni huria tahun naung 70 tahun laos di bagasan las ni roha tong taingot pasu-pasu nasian tuhatai dina diloas hita mangula kaulau tanamar ragami. Jala diloas hita manggotil sian na niula tangata. Laos gotil-gotil otta dope imuse pasatot tagabi pilihan na mangulu di tonga-tonga ni huriata lau pakyon ni huriata manguduti akar ragam ni pakubasion di tonga-tonga ni huriai. Alani sian las ni rohata tapasahat ma ulup-ulup ta tu di bata bain sangap di guarna jalo hamuma horas dohot tabi nami sude selamat ulang tahun ma di hita sude ruas ni huriani tuhata HKBP Kebayoran Baru horas maita horas tapuk kama parminggota. Huria ni debata nahina holongan itu hata Yesus. Hutabe hami mahamu saluhu namarhite hata. Horas. Horas matutu dihita saluhutna. Marpumu hitan waing dison aka anak do boru ni debata. Tung uli songon hata ni tuhata. Ida mauli nai. Dohok sonang nai. Mulu marpungu akan namar haanggi di bagasan Tuhani. Aha do alana. Dia do nani dokna. Narap marsomba dohami tu debata ama, anak, dohoto di porbadia, maka hamulia teon, asini rohana, dohot ragam pasu-pasu, naung niu seona, tuhuria dohot ruasna HKBP Kebayoran Baru. Matutu. Nungapi 70 tahun naung dipawojak tuhat tahuria Kristen Batak Protestan Kebayoran Baru di Parserahanon. Di tonga-tonga ni bagas joroon, jupang aka parsaora do perguruan sian horong nidak danak, sahak tu nama tua, marsaringar barita nauli, aka pamujion, dohot tangiang. Takas do di parmudu-mudu jala di asirohahon, nasa nariko di pardagingon dohot partol diota dohot huriana nang dina mengadopi hamaolon ala ni pandemi COVID-10 sia na macai jorbuton atong tahalason pabahenan nai jala marsoba mahita tujulona di bagasan uduk seret dohot las di roha. Nuaing pe amang do inang parmusik nami. Bahedamang nang dainang mamusik mula-mula do soba-soba. Asamar soba hami tu debata sitolu sadai. Mare de mahita. Jehovah di batata, amin haleluya.
guar ni debata ama, do guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabi hapistaran sian debata tuhita, gabi hati goran do habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali debata amanami na di banua gijang, hodo nang maju akan porsea jala padirihon huriam di sadok portibion, nang songoni HKBP kebayoran baruon, di padiri hodo hami akayan akonmu di luat parserahanon, gabedongan saulonmu marhitia kaulaon, rumah tangga dohot parsauran. Di sario kodo nariko di ngulu nami siapari marhite na di pasu-pasu ho na ni ula ni tangan, pikiran dohot akatangiang nami na hobar tulomo ni roham. Di pagadaho doha porsiaon pakirimon dohot holong ni rohanami tuho gabei ojahan jalan na margugoyo kami mangulahon na hobar tulomo ni roham. Lumobi di namak kamonakon hamaolon ala ni pandemi COVID-10 siaon. Hupuji jala husobahami magwarmu na badia jala na gugoy. Akup nii saileho matodim tuhami na mamuhay do patiuron mata ni rohanami asa hupa tu pahami diri nami huriamon makanguluhon roha nagirgir makobasi jala tau gabe pasu-pasu tuna humaliang lamparinggas rohanami jala pahot mamuji do pasangapoko pai masahat hami tu lambungmu. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Maret de mahita. Kamu ma patik di debata di pestata sadarion imasian patik paupaton dohot lapatanna ingot hamu ma pabadiahon ari minggui di naunom ari ma ulahamu nasa siulonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo nasa dari i manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro dipangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ay dinanom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata ikon badia do hata ni debata di rohata jala it
ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna atong rak magidogogo mahita tu debata. Ali dengan say parboy mahami mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Mari di mahita. Rimma kita jongjong. Huriani debata di bagasan uduk do serep ni roha romahita tuadopan ni debata manopoti dosata jalamangido hasesaan ni dosa martangiang mahita debata amanami nabadia jalanago asini roha manang napigahali hami rotu adopanmu uparhatopot hami dosudi akadosa nami nagodangi nunga tardok nang matoras hami di hak Kristenon alebohado ulaning iya hapor siyaon pakirimon dohot panguluyon nami tuho nunga tardok nang marumur huriyamon alebohado ulaning pangotak na dia kana humaliyang dohot tuaka na tinopam asiroham Tuhan paibaru maganup hami songon huriyam na mangulu na mangula jalan namardalan di hasianganon hupiliho kami mapilian na hucus mabuan barita na uli pajongjong hatigoran palua akan naginosa-gosa patupa ulahon asini roha jala pauli-uli hasadaon do hadameon Sulingkit maaw ale debata jala tanda rohaki uji maaw jala tanda aka pikiraki jala ida manang tu adong lapang hapor sohon di bagasan aw jala togu aw di dalan saleleng-lelengna dos dohami di adopanmu dang baribar agia sadape lumobi di nama samarabolon ala ni pandemi COVID-10 siyon nungana niya liling na jalalam tutorop na namarsahi doho naguan hosa manirang akka namarsiha holongan dang adong naboy mamastihon sa dihari ma gabe demak unang manian adong naniyang rohana ala ikon gabe tiki parasian malau pau baho diri jalalamar si hoho tuho hodo mual ni nasa nadinggan jalan na tahu hanguluan nami asiroham Tuhan salpuhon masuri magoon jalalehot todim paubahon dohot pamonak kami tabege mabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosata songonon dohata ni Tuhan Jehovah nunga diar sayho au marhitesian akka dosam jalan nunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatonmu au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadirioku jaladang behu paingot-ingot aka dosam
Hasanga pon ma di debata na digijang. Udul mahamu marede mahita. Sai patau diriku ale Tuhan, apa tarhoni naulini Tuhan, suruh matang ini saur turohaki. Turpuk epistel di pestata sadarion imana tarsurat di panguhum 14 ayat sada rodi ayat 4 tajahama marsikat sorin dungi tua masih Simpson tu timna gabe di ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestim. Jadi nakok ibana muse asa di paboa tu amana dohotu inana ninna do adong do huida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestim onpe sai buat hamuma ibana baen jomakku Alai ninna amana doh inana matu ibana danga do kuroha di tonga-tonga ni bor ni ha anggim manang di tonga-tonga ni sadok humta bahen jolmam ubahet tung laho mabuak boru sian halak Palestim akan namar huluk jadi ninna si Simpson ma tu amana ikon ibana buatonmu diau ay ibana do hasoloan ni rohakku alai dang diboto angkon atorasna tung sia Jehovah doi ay mangalului parbocira do ibana do pahalak Palestim ay tongon gumongkom Israel do halak Palestim ujui ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa amin maredema hita laos rimahamu jongjong nunga itadai hamorao dok pasu-pasu di debata nang uju ita bolus ragam hamaolon arsak dohot parukilon di leon haluau ni todita marhite anakna nasasadai pangoloi do ibana dada asa dioloi halak jala di lehon hosana bahen tobus ni torop jolma asa di bagasan hasadaon dok pangoloin di Kristus Yesus Raja ni huriai tapatu pamaaka pakobasion na holistik jala namar pangotak tu ruas ni huria sian na metmet saha tu nama tua madalani era 4.0 jala manomu nomu era 5.0
pos marohata jalata elekot tu debata panopa jalana puna saluhutna asa ditupak jala di pasu-pasu saluhut ulaon gulmi ni ngolu dohok keluargata huriana bangsota dohot liat portibion mared dema kita. Kadongata saha porseau di sadok portibion tahatidak kon ma ha porseau tahi au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohotan au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang suahabubuan Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman di silatus na matetarpaja do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung di tanom na mula mangolu di ari patuluhon na manai tu surgo laho hundu tu siamu di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangolu doho na mate au porsea diton di parbadia jaladong sadahuria na badia huria hato panihalak Kristen akan na badia doa di sesaan di dosa doho dihatain na mandok mulak mangolu do sogo dagi ni halak long mate doho dihangoluan na surasuda amin nuaing tabege matikting namasa doho nanayang si pamasao di huriata di bagasan minggon. Panggilan itu apa? Tapi lima titik di Huriata Sadarion Minggu tanggal 26 September 2020 sada. Nah parjulu keluar di Minggu Sadarion lima Minggu pasal 10 pituhon dung Trinitatis. Topik Minggu Mangului Songon Paripeni Tuhan. Paduaon ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 22 September 2020 sada nasalpu nunga marujungolu amang Juli Andar Poltak mengatur pasaribu umur 45 tahun alamat Komplek Bumi Pesanggrahan Emas Blok I nomor 20 Sian Sektor Sion nunga dibuan tu Bonapasogit Tarutung Sumatera Utara Jalan nunga tu udean nah di hari Kamis tanggal 20 September 2020 sada tatangnya koma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna nah patuluhon hari ulang tahun dohot pesta gotilon sadarion Minggu tanggal 26 September 2020 sada pukul 7.45 WIB di Parmingguan Bahasa Batak ima ibadah puncak ulang tahun papitu puluhon dohot pesta gotilon HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Mardo mutusi Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.00 WIB
gabe pukul 10 WIB. Dohot sekolah minggu remaja asa madohoti parmingguon dohot natoras di Bagas Tabe. Na paupaton Dewan Diakonia. Di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2020 sada pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do Marhite Dewan Diakonia ima partangyangan mangido hama malum sian parsahiton siat tuhatta tu akaruas namar sahit dohot keluarga Marhite hite Zoom na palimahon partangyangan sektor na parjolo hari Senin tanggal 27 September 2020 sada pukul 10.00 WIB patuponi huriata do acara pertangyangan sektor Saroha dohot tuan rumah keluarga TB Sitompul Sintua Wati C Samosir, keluarga Nyonya Elma Sitorus Boru Sirait, keluarga Nyonya Sintua Jojor Tapu Bulun Boru Panggabian, maringanan di Serbaguna dohot Marhite hite Zoom. Napa duaon di hari Selasa tanggal 20 September 2020 sada pukul 10.00 WIB patuponi huriata do acara pertangyangan sektor Satahi. Dohot tuan rumah keluarga Sintua MP Sibarani Boru Panjaitan. Maringanan di Serbaguna dohot Marhite hite Zoom. Napa tuluhon di hari Selasa tanggal 20 September 2020 sada pukul 10.00 WIB patuponi huriata do acara pertangyangan sektor Sauduran. Dohot tuan rumah Sude Sintua sektor Sauduran Marhite hite Zoom. Pinangido tu sude ruas ganup sektor asa madohoti partangyangani. Namangihut selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas ni huria na tubu manang marbagas mamuka sian tanggal 26 September 2020 sada sahat tu 2 Oktober 2020 sada. Saya tu hata mana masu hita salutna molo tung adong ruas ni huriata na so tarsurat dope guarna ditikting na ulang tahuni di pabua ma tu ganup situa di sektor nabe manang tu sekretariat. Namangihut aka tikting naso ni jahon hobar tu tikting cetak sadarion denggan ma tajaha. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingop bema manangnya koni di jolo ni tuhata horas madihita salutna. Rakmar tangyang mahita di bagasan tangyang pangodianon naniuluhon ni inang Nyonya Intan Sitorus Boru Marpaung. Rakmar tangyang mahita, Bapa kami yang di sorga, Bapa yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Juru Selamat kami yang kudus. Terima kasih Tuhan atas berkat-Mu kepada kami hari ini, karena kami boleh beribadah pagi ini, baik kami yang ada di dalam gereja ini maupun kami yang ada di rumah masing-masing yang beribadah melalui virtual. Hari ini kami semua Parhalado dan jemaat HKBP Kebayoran Baru bersukacita karena Tuhan izinkan kami untuk merayakan HUT yang ke-70 tahun dan Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Baru. Kami sadari itu Tuhan, kami dapat merayakan hari sukacita ini bukan karena kekuatan kami, tetapi semua ini terjadi hanya karena kasih karunia-Mu kepada kami. Berkatilah gereja kami ini Tuhan, agar tetap bisa menjadi tempat beribadah yang betul-betul hanya untuk memuliakan nama-Mu. Satukan hati kami Parhalado dan jemaat HKBP Kebayoran Baru untuk dapat kami mengasihi
melayani dan menghormati, sehingga kami boleh dengan penuh damai sejahtera untuk menyembah dan memuji-Mu. Dengan bersatunya kami, Parhalado dan Jemaat HKBP Kebayoran Baru, bukan tidak mungkin HKBP Kebayoran Baru kelak dapat mencapai usia 75 tahun, bahkan 100 tahun, karena bagi-Mu tidak ada yang mustahil. Kami yakin dan percaya Engkau akan menyertai dan memberkati HKBP Kebayoran Baru senantiasa untuk di hari-hari yang akan datang. Kami juga mau berdoa untuk Amang dan Inang pendeta kami yang melayani kami di gereja ini, Resort HKBP Kebayoran Baru dan pagarannya. Kami mau berdoa untuk Amang Pendeta Timbul Sitanggang, Amang Pendeta Rajoki Pasaribu, Inang Pendeta Bintang Siregar, Amang Pendeta Hercules Panjaitan, dan Amang Pendeta Ampilas Aritonang. Berikanlah berkat-Mu yang melimpah untuk Amang dan Inang pendeta kami beserta keluarga. Berikanlah kesehatan, kekuatan, dan kesabaran bagi Amang dan Inang pendeta kami dalam melayani kami yang ada di Resort HKBP Kebayoran Baru dan pagarannya ini. Demikian juga Tuhan, kiranya Engkau mau memberkati sektor-sektor dan kategorial yang ada di gereja kami ini. Kiranya 6 sektor yang ada di gereja kami ini boleh saling mendukung dan menolong dalam kasih antara sektor, sehingga kegiatan-kegiatan di sektor dapat berlangsung dengan baik. Banyak dari anggota sektor yang saat ini dalam keadaan sakit, sembuhkanlah mereka dengan kuasa dan bilur-bilur-Mu yang ajaib, karena Engkau adalah tabib yang agung. Khusus pada hari ini Tuhan, kami mau berdoa untuk Inang Nyonya Rita Lumbar Raja Boru Simanjuntak yang saat ini terbaring di ICU Rumah Sakit Medistra. Kiranya mujizat-Mu Tuhan menyembuhkan Inang ini dengan segera. Demikian juga untuk kategorial yang ada di gereja kami. Berilah hikmat dan kebijaksanaan kepada ketuanya untuk dapat memimpin dengan baik, sehingga program-program yang telah dibuat dapat dilaksanakan tepat pada sasaran. Terlebih untuk generasi muda di gereja kami ini, sekolah minggu, remaja, dan NHKBP, berkatilah mereka agar tetap setia mengikuti ibadah dan seluruh kegiatan di gereja kami ini, agar HKBP Kebayoran Baru dapat terus dilanjutkan oleh generasi muda gereja kami. Bapa yang di sorga, kami juga mau berdoa untuk Opung Eporis kami, Pendeta Robinson Butar-Butar beserta seluruh jajarannya di PA Raja Tarutung. Berkatilah mereka, berikan kesehatan, kekuatan, dan kebijaksanaan dalam memimpin dan membuat keputusan bagi seluruh HKBP yang ada, baik yang berada di seluruh Indonesia maupun di luar negeri. Kami juga mau berdoa untuk Amang Preses Distrik 8, Pendeta Bernard Manik beserta jajarannya. Kiranya Engkau juga memberkati pelayanan dan keputusan yang dibuat, sehingga gereja-gereja HKBP yang ada di Distrik 8 boleh menjadi contoh yang baik bagi gereja HKBP di seluruh distrik yang ada di Indonesia maupun di luar negeri. Bapa yang di sorga, kami juga mau mendoakan Bapak Presiden kami, Bapak Jokowi beserta jajarannya. Berilah hikmat dan kebijaksanaan kepada Bapak Jokowi dan jajarannya untuk memimpin kami dan juga mengatasi masalah-masalah yang sedang terjadi di negara kami saat ini, yaitu pandemi COVID-19, pelecehan agama, dan lain-lainnya. Terima kasih Tuhan, kami yakin dan percaya bahwa Engkau sudah mendengar doa dan permohonan kami ini. Hapuskan segala dosa dan pelanggaran kami, baik yang kami perbuat sengaja maupun tidak sengaja. Sempurnakanlah doa kami ini Tuhan, agar kami tetap boleh menaikkan doa dan permohonan kami. Di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang kudus, kami sudah berdoa. Amin. Hurian itu hata, tapa sahat ma peliata tujulo di debata, uhut mahita marede sian buku ede 750 tolu.
debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana niasian di Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di mingguta sadarion. Ima minggu 17 dung Trinitatis. Nasi nondangan ni tema mangulu songon paripen itu hatta. Laos dibagas obason tapatupa pesta gotilon dohot ucapan syukur 70 tahun HKBP Kebayoran Baru. Tangio kamu ma barita nauli nadienet sian buku Pilemon, suratnya Apostel Paulus mendapatkan si Pilemon, bindu sada ayat 21 10 songonon didok disi. Onbe godang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarodion natamatuho. Alayala ni holong ni rohai tagonan maau maelek-elek. Nunga songoniau Paulus naung matua jala tarihot nuaing ala ni Kristus Yesus. Asa welek-elek maho ala ni anakon ala ni anak kokku si Onesimus na hutubuhon dina tariotonau. Na so marguna doi na jolo diho ala nuaing marguna situtu do diho nang diau. Na usuru do ibana mulak tuho do rohaku do ibana huetong. Naing donian tiopok ibana asa sikapmu ibana pature-tureo nau dinatarat teho nau ala di barita nauli. Alai dangolo au mabayan agia aha anggo sosian pamotoonmu. Salinai. Alai dangolo au mabayan agia aha anggo sosian pamotoonmu. Asa unang songon naso tarjua dengan basamu naing manian lomo niroham atiki alana umbain nasirang ibana sangombas yakko asa gabe saliling na ibana diho dada bina posom ibana tung lobi sian naposo songon dongan na hinaholongan lumobi diau lambehama diho mangihuton ruhut ni tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dio tokoa udo ngamu jakon maibana songonau imanggo sahatna huriana ni asian di Tuhan Yesus Kristus. Selamat ulang tahun ma di hita sudina nah di tonga-tonga di bagas namar minggu nuaing songoni nang di tonga-tonga di bagas juruon. On mati kinauli tikina denggan. Tapatupa ma lasni rohatna maka lacon naung ojak huriatta HKBP marpar sauran na mangulu di tonga-tonga ni huriai. On mati kinauli na denggan di hita lau maka lacon songoni nang pangaramotion ni Tuhan. Dina diloas di bata hita mangula aka ulaon na maragami. Dalan di debata nalau manarihon ngolutta jala diloas hita manggotil sian. Naniula ni tangatta. Buano taduinian. Deba. Gabi pilihan na mangulu di tonga-tonga ni huriei. Alayolan itu tu sotong gabi bogot tu pangujunak kita. Dia ka ulaon aka nadenggan napi nasahat di tonga-tonga ni huria tu hita. Asa unang gabi tapasaun aka lomo ni roat na sabing soolo. Manangihon aka hata na uli nadinggan. Naung taputucon manang naung tagorga. Di bagasan aka pakatayon nang aka parapotan. Unang gabi mata dosa akan dataula. Unang gabi mata solas ni roha akan naung taula. Tungso jadi hita. Pasauton lomo ni roata ikon lomo ni rohan di debatado na taula di bagasan ngolukta. Asa marsangap debata dan marsangap pribadi. Asa marsangap debata na unang marsangap aka golongan. Marsangap matuhatay.
sianaka ulaun nataula jalana tapukka di bagasan pardalanan ningulutta. Asa manangisen na sayo lepas patujolo aka dirida. Ditonga-tonga di bagas joro. Asa manangisen na say patujolo aka sakap-sakap na di bagasan rohana so sakap ni bata. Sotong gabi muruk tu hatay di tonga-tonga ta. Uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus. Songon sadar rumah tangga dang tarbain suadong aka ragam ni hamaulon di tonga-tonga ni huriai. Nang songoni di tonga-tonga ni rumah tangga. Si pata boy do galumbang ro di tonga-tonga ni ngolu. Nang di tonga-tonga ni parsaripeo. Si pata olo do namar siatoan aka ama rapon inata. Si pataolo dodak marsyatoan aka inata nang tua kayana konna alai tutu bohado. Tari konot do rumah tanggai, hancur honot do rumah tanggai daong. Danga dong na boy lari sian sada kenyataan. Rumah tanggai ikon hot di hahotanna. Rumah tanggai ikon togu di padan naung di patupa. Alani bohado si bahenota, bohado si ulahonota molo adong ragam ni hamaulon di tengah-tengah ni rumah tangga dan di perdalanan ninggolu si gaduh hari. Napar jolo ingotota ima hata ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat siai. Ahama didok disi martua mahalak si bahen dame. Guaran manasida anak ni debata. Atong ahado balik ni marje mahalak nasai pak balga-balga persoalan. Aidang tagamon bei anak ni dibata. Atong lao mangyahi hadameoni. Ida utama nang pardalanan ningolu ni Tuhan Yesus. Si patahalak na lao mabedame ikon dohona pusay bana. Jaladang populer. Ida utama Tuhan Yesus. Hona tijo, hona pastap, hona rehe-rehe, bahkan sahat tu hau parsilangi. Ido na masa di pardalanan ni ngulu ni Tuhan Yesus. Ido na masa di tonga-tonga ni ngulu ni halak na porsea. Alani molo tungadong di ida hoa kamanga kainang dongan mutar somong di bagasan dosa. Molo tungadong di ida hoa kamanga kainang dongan mutar somong di bagasan pangalahon nasusuman dang laos gabi pabagas semu hasalaanna. Dang laos gabi tihaomu ibadah dang laos pabalik-balik konom muhata. Alai paingot atong togu-togu atong. Bahkan togihon di mana sarap martang yang dungi sol-solan nama rohana gabi mandok ali Tuhan sesa dosaku nagodagi. Asa manangisen na yang marsangap di ulama lomo di rohani di bata. Asa manangisen na yang marmauliam di ulama dame nasihat tuhatai ay martua masih baik dame. Ay guaron manasida anak ni di bata. Martua maparrohana yas. Songonido na pinasahat ni turbukon di tonga-tongata. Dinatar somong si Onesimus. Sadana poso ni si Pilemon. Ima halak hatuban. Seorang rakyat kecil, seorang yang sangat kecil yang bahkan tidak diperdulikan oleh orang lain. Bahkan tuannya juga tidak peduli. Macai kurang hita dang parduli tu akan meti ay merasa hita dang satu level. Macai kurang hita dang parduli tu akan fokus ay merasa hita dang taraftai, dang dongatai, dang tuk, dang patuti rap sapanganan dotau. Alahatoban Onesimus akadongan
Mana tagamon na boy pakilalalon na. Totu sahali seorang budak, seorang yang sangat kecil, seorang pekerja kasar dan keras. Dan godang gerakan ni soholan pasauton lomo ni rohani tuanna. Jut-jut doi menahan lapar. Jut-jut doi menahan ketidakadilan. Jut-jut doi paida-ida ngolu nasai olo semena-mena. Imana masa alani dang tahan ibana lari dari perbudakan ini totu dibuan ibana ugasan naso ugasan na mengihutton akka pande bisu taringot tu pada narodi lari do Onesimus uhud mabuan aka naso milikna ale yang dihitai torgabe sar-sar doi tadok panakko unang dongani panakko doi unang dongani panakko doi inung nai panakko doi amung nai panakko doi opung nai imanggo dihalak nah urang porsiale pajupang may bana dohot Paulus akadongan di dok Paulus tu ibana ditugu-tugu Onesimus dang dipaloas ibana tarsomong di bagasan dosai dang diloas ibana terus mangulu di bagasan hadosoni jaladang itu ibana natikos ulon ni aleda pasti makatai do Onesimus tu Paulus makatai do Paulus tu si Onesimus dang laos di pabidang-bidang Paulus parrohaon ni Pilemon. Yang laos di pabidang-bidang di Paulus hatak kangangon ni akan asing. Diajari, ditogu-togu ibana. Asa unang lambagas aka ulau nasala saya ditorucon. Dangolo ibana songon. Dangolo ibana lau pabalik-balik kok kata. Ditogu-togu. Jala diajari ibana. Rap martangiang. Jala diloas si Onesimus martangiang. Disol-soli Onesimus marohana. Gabi porsea ibana di Jesus. Dongan saulaun ma ibana. Di harazauni. Ale diboto hamudu akadongan. Dang los dimuruki ibana si Pilemon. Jala daong di otapi dibuat ibana sian si jolo di si Pilemon. Daong. Dang ditahan ibana si Onesimus. Sada contoh nadinggan barita nauli sadarion. Ima. Molo tarsomong dongan mi di bagasan hajahaton. Menurutmu, kalau kawanmu itu seorang yang jahat. Menurutmu, kalau kawanmu itu adalah seorang yang tidak baik, kamu bukan membiarkan dia jatuh ke dalam pencobaan. Kamu bukan malah menginjak dia. Kamu bukan malah mengatakan kenapa begini, kenapa begitu. Lalu menyalahkan orang lain. Tapi ajar dan tegurlah dia bahwa itu salah, tetap salah. Dan ajaklah dia berdoa. Biarkan dia berdoa dan biarkan dia menyesali dirinya. Laos disuruh si Paulus do Onesimus mulak ma dapot ton ma si Pilemon. Itu luar biasa. Dia suruh pulang. Tentu dibekali dengan surat ale Pilemon. Rohak kunian na yang tading do ibana di son. Asa olo ibana mangarabopi. Asarap doh tahu mangulau-ulau. Tapi Paulus tidak egois. Dia suruh Onesimus pulang. Dia enggak egois. Dia tidak mau menunjukkan sangat nasab diri. Enggak. Bukan begitu mental orang Kristen. Enggak. Bukan begitu mental orang yang pintar. Tidak. Tapi dia mengatakan berangkatlah.
Dapotun matuanmu, Onesimus. Ale hubain masurat. Ale pilemon jakon maibana. Molo donganmu do iba, donganmu do dialah hoau, jakon maibana. Keberanian seorang Kristen adalah bagaimana Kristus menjadi pardamaiata. Dibutuhmu do dongan, isi do pada mehokol tu amai. Siapakah yang memperdamaikan engkau dengan Tuhanmu? Yesus do pardamaiata tu amai. Dan Yesus tidak memprovokasi, tapi Yesus datang mengorbankan diri. Kamu salah. Yesus tidak pernah menyetujui perbuatan dosa kita. Yesus tidak pernah menyetujui keangkuhan kita. Yesus tidak pernah menyetujui keserakahan kita. Tapi ketika Yesus memberikan ajaran, akulah jalan dan kebenaran dan hidup, tidak ada yang dapat datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Nunga di leon di mana patron, nunga di leon di mana barita nauli, hiduplah dalam kasih. Alai di loas doho mengambil keputusan untuk dirimu sendiri. Ketika engkau menentukan keputusanmu untuk melawan firman Tuhan, ketahuilah saat itu juga engkau sedang berjalan menuju kehancuran. Alani, Huria Ananiasian di Tuhan Yesus, Onesimus disuruh, berangkatlah. Pergilah. Jala di do ibana, molo dirajumiho, molo tajah satu ayat sia polisia, molo dirajumiho adong utang nibana, molo dirajumiho adong harugiom muala nibana, tunggu ma itu au, alai jakun ma ibana. Serentak dengan itu, Paulus ingin mengatakan, berhenti dari perbudakan, berhenti melakukan pengkotak-kotakan, berhenti untuk menghina derajat kemanusiaan. Maka kado yang besar di Mingguta Saderion tu sudah ruas huria dot parhalado nang padita di tonga-tonga ni huria HKBP kebayuranon di nataula-ulau tahun di natahalacon pestata 70 tahun los tapadomu tu pesta gotilon. Kita mari mengatakan, mencoba melupakan kesalahan orang lain, melupakan kekurangan orang lain. Karena apa? Karena engkau juga bukan orang yang baik dan benar. Karena engkau sampai sekarang sangat butuh pengampunan. Kita tergantung kepada pengampunan Yesus Kristus. Maka kabar sukacita di Pestata Sadarion, ketahuilah Yesus mengampunimu, Yesus mengasihimu. Di asi ide batado dak danak sahat tunama goda alani unang be saya tadat dati laho mangulahon aka namaralo tulomo ni rohani Tuhani. Alani saya tatiup madame nasian Tuhani. Nangpe sipata ikon manaon hita dinahacit. Nangpe ikon sipata tataon hata. Alai ingot mah martua do halak si bain dame. Ego aron mana si dana di debata. Ido paripen ni Tuhani. Itulah rumah tangga yang sejati. Karakter keluarga yang sejati adalah ketika seorang bapak sebelum istrinya meminta maaf, dia sudah memaafkan istrinya. Sebelum anaknya meminta maaf, dia sudah memaafkan anaknya. Karakter seorang istri yang baik, yang Kristiani. Sebelum suaminya minta maaf, dia sudah memaafkan suaminya. Sebelum anaknya meminta maaf, dia sudah memaafkan anaknya. Atau dangadong natu mimbu siani, dangadong natu mimbu siat damai Allah Yesus do damai ai do ibana Yesus do
pardamiata. Atau di ulota sadarion kita menerima kado yang sangat besar. Apa itu? Kita menerima kehadiran Yesus di tonga-tonga ni rumah tangga. Di tonga-tonga ni ngolu siganu pari. Jakon ibana buka roha dot pikarmi. Luas Yesus si mian di si marhite-hite tondina nabadiai. Langsung ni manang husapahami mahamu akadongan nami. Natongon di bagasan parsahiton budang furang lasni rohamuna. Rap manuang lasni rohata amang inang nangpe terbaring lemah hamunuang di podaman muna ala di parsahiton hamang situa bicar marpaung inang samora simanjuntak silitonga Rita lumban raja natongon sangat lemah nuang kondisi. Sadarion lasma roham, Yesus ada bersama denganmu. Manang dia sakap ni Tuhata. Saya tok tong madokon saat diho daging do todiku ali Tuhan. Ai hodo napuna au. Sedai jakon hamuma hasesan di dosa. David Sinaga, amang birong tambunan, inang birong tambunan, Wilprit Hutagalung, opung Rusmina napitu bulu tampu bolon. Siti Asmin Simanuk Khalid baru Sitopul, Sondang Hutayan Pangaribuan, Purnama Siahan Simanjuntak, Frida Panggabean Sitompul, Inang Anenggolan Simbolon, Nilam Tobing Buru Batubara, Inang Simorangkir Buru Lumban Tobing, Desi Siombing Lumban Raja, Margaret Sitorus Buru Silaban, Jansen Huta Barat, Immanuel Siregar, Titi Siahan Buru Sinaga, Silpi Sirait Buru Huta Barat. Guk malas ni roham, rabdo tami marlas ni roham ita. Sahat manang selamat ulang tahun di hamu. Jalo hamuma kadona bolon, hadiana bolon sian Kristus raja diuriai di hari naulina denganon. Ukap rohadot pikirmi. Luas maibana mangula di bagasan rohadot ate-atem. Tagamma hasesan ni dosa, tagamma nang hahi rason ni daging nang todi. Atong sudi hamur ruas ni huria. Namar minggu di garejaon manang natongon ditongan di bagas. Manang di dia hamu noeng na terhubung do tami ingot hamu ma. Paripe ni Tuhani do hamu. Ala paripe ni Tuhani hamu. Kristus do uluni ganup rumah tangga. Jakon mai rumah tangga na uli mai, rumah tangga na dinggan mai, ala Kristus na punaho. Amin. Melihat Tuhan dia sindurham na mandungani na marmanihan. Di pesta nami sadarion di luas suami marlas di roh. Alalas di pesta nami sadarion di pabotohoko sada barita nauli asa sai unang hudat dati hami. Mangulahon naso lomoni roham. Asa manang isis yang tunga-tunga nami ruas di hurian ng parhala doa sa itong mangolu di bagasan serep di roha mangolu di bagasan biar mida Jehovah asa si baik dami hamiali Tuhan. Jalo ma parsobon nami, jalo ma ulon nami sadarion. Bain uap na hukus dia dopamu nabadiai. Amin. Saat maitan waeng tulon napa saton pilihan pesta.
Hamu dongan sahurian Jonjong dohami dison aka perwakilan sektor naik pabuan siluatta di pesta lasni roha na tapatupa sadarion siluaon ima parbue ni nataula di huta nang di balian ala takas subotohami tung debatatta na sumarmula jala na sumarujung debatasi tepal langit dohot tanoido na majadi hotsa jala mamasu-masu hita ala ni elektron hamuma silwa namion tujolona ale akka naposo ni debata asa dijakon luhut nai laos pangido hamuma nang tu debata asa ditupak jala dipasu-pasu luhut na ruas dohot kuriana tutiki nananaingro sinur na pinahan gabe na nyula jala horas colma hamu ruas na hinaulungan ni Tuhata mauliate madi Tuhata nang manosoi rohamu nama bente mambuan pilihan tujuluna ala ditanda hamu pambayanan na nabalgai rap martang yang mahita mangido tujuluna asa ditupak akan taula jala horas jolma taruh kamu ma pilihan muna di bagasan polo-polo Roma sektor Sauduran Di
Kebayoran Gandaria Dohot Tridharma Romahamu Amang musik. Biar dulu. Olah gabi nang bayanan natin sa misura. Apa keputusan rapat? Nungata Jalobe Siluasian HKBP Tridharma. Nungata Jalobe Siluasian HKBP Gandaria Marsangat Matuhata. Horas Masabungan, Horas Manang Huria Pagaran. Takut keramaian. Jadi maulia tema dihita salutna ungasahat siluamuna sian sektor kategorial do sianak kapagaran. Jadi mangarade mahita asa taujungi acara ibadatta. Ring Mahita Jongjong. Tapasahat ma pilihan nata papungon tu adu pandiri bata martang yang mahita. Dia kasih tuan akin. Nung ata pasat siluakta tuhriana songon parbue ni aka nataula. Atong tangyo kamu mahatan di bata nama dok. Ale marhuaso di bata mangusehon saluhut asi-asi tu hamu asa sadok tuk situtu di hamu jala marlobi-lobi hamu
Jala patu pahon salut ulaon nadinggan. Alani gabi pangului mah hita di Tuhani. Dada sasiuluan songon ni tema pestata sadarion. Mari ni mahita. Marolo tondiki ainau ditobus Yesusi amu sude bege mai sailas roha kumandoki sonori tinggi Tunjukkan Yesus Tuhaki donde nama gloria karmen marlos di rohau sonari tinggi tunjukkan Yesus Tuhaki. di halolong narohaki tuna soboy bemagoi Ramatapa pinggul natu manihona sonari tinggi tunjukkan Yesus Tuhaki Tandi nama ngajaria Tarpan marlas di rohau sonari Tinggi tunjukkan Yesus Tuhaki. Tapa sahat ma pilihan na tapa pungon tu adupan di bata martang yang mahita. Ali di bata manamina di banua gicang. Hodo haruan di salut sileon-leon na dinggandot na saulibasa na maliutus. Upasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti asa hupar hasia kami pilihanon. Patimbulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang di sileon-leon mi di hami. Al salam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata amanami perdingan basa na sumurungi. Narodo hami tujolo mambuan puji-pujian dot holop-holop. Mau lihat rohanami ala di pasu-pasu ho na hula hami. Gabe jupak kami parbuesian haumai. Marlas ni roha hami nuaing mangaleon silen-leon nami nadinggan tuho. Nalau pasanga pokodo hami. Ala ni pangaramutin di hami. Dot di aka ulaun nahu ula hami. Jalamalua hami di baik kosian ragam ni parmaran. Nah orang tamado hami nian majalo asini roham nagodangi ala jut hulau si hami paretam sai sesa ma dosa nami jala unang jujur pambahenan nami i sai togu mahami marhite-hite si leon-leon mi asalam hutan dahami roha naso hasea jala huitok kami asalam hupaubahami roha naso hasea jala huitok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai buhai marohanami marhite-hite todim. Asa hutan dahami godang di sileon-leon mudi hami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihat tuho. Sai urupi akan apogos dohot nadangol. Unang loas mate atur raparon manang ise na magkabiariho. Sai tatap mana halianon. Jala sai suruh pangurupi tunasida. Saya poi makanamora naduma asa dilehon tu akan nahurangan. Sai pasu-pasu mahatam turohanami asa ido hanguluan ni todinami. Sai paingot hami di ujung nilakanami asa unak kolan hanguluan di tanoon hululuyami. Alai togu-togu mahami asa hupareak kami hanguluan dot arta naso olo
sudai silen leonom mutu hami, sai pasu-pasu ma namang gonggomi hami, dohot panguhum, rodiaka raja asa tigor uhum nasida, jalasa diuruhon nasida paripena, tuaka ulaun nadinggan. Sai paringgas mahami mula-ulaun, ai patik muhyad doi, asalam moru bilangannya kana jukat, jalalam tutorop na parasi roha, na pasanga poko, sai boan hami sian rura hasusaanon, tulabungmu, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harazonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongan, songon na di banua gijang, leon matu hami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangujunan, palu ama hami sian pangago. Pasuk-pasuk jala diramoti Tuhan debatama, disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaorhon madamena, tutun di munabe. Amin. Uriani Tuhan Yesus, sahat matu hita salinai, tabedot horas-horas, marsi leanan tangan siamun mahita marsi jalangan, ditongan di bagas, anggo hita na di gereja, salam torona masongonon, namaste, rap mandok, selamat ulang tahun horas madi hita sudi. Sahat mahita non uset tu acara perayaan, pasatan matom. Tes. Jadi mangaradi mehita tu acara sesi perayaan tiup lilin alai iputar ma temsong ni ulang tahun tanah 70 tahunan. Saat ku memandang bentangan cakrawala
Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuat tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Let's go buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. Bege Yesus Kristus mengasiho. Ingat Yesus dan Ia mana dikono. Atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bege Yesus Kristus mengasiho. Ingat Yesus dahil menarikono. Katong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bukan aku yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuat tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Bukan kita yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih kita. Kau dan ku bertumbuh subur, berbuat tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan darinya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Selamat ulang tahun ma di sude ruas ni uria parhalado nang di sude kita HKBP Kebayoran dohot nang di pagaran rap mahita di bagasan Kristus Yesus tajakon ma kado nombalga ima Yesus do pardamia tatu amai laus ima silen leon nabolon di sude ruas ni uria rap dot parhalado di gandup rumah tangga bohobi 70 tahun tajakon ma Tuhani. Melihat ma di Tuhata, Horas ma, selamat ulang tahun di kita Sudena. Dari pagaran. Embus, kipas. Oke. Rakma, betul. Nama wakili Pagaran HKBP Tridharma Dohot HKBP Kebayoran Gandiria Roma Hamutu Jolo Asarap Pita Makalason Tiup Lilin Roma Hamu Amang Parjolo
Parjulo Jinauma na mewakili sektor-sektor asa di Jalohamu kue ulang tahun. Parjulo tu na mewakili sektor Sauduran. Jalohamu kue ulang tahunan. Roma wakil ni Sauduran. Habis Roma muse wakil ni Saroha. Jalohamu kue ulang tahunan. Marsada. Dia wakil-wakil sektor. Habis Roma muse Sian Marsada. Sian Bodung. Dusun mah perwakilan sektor. Tatahi Dohot Sion. Ulahi muse na mewakili Sauduran. Amang situa monang sitorus. Mangarade mana mewakili sektor Saroha. Sektor Saroha. Ise Inang Pandiana na mewakili sektor Saroha. Onma kue ulang tahunta. Jinoma na mewakili Marsada. Sektor Marsada. Ise na mewakili sektor Marsada. Jalohamu kue ulang tahun. Sektor Marsada. Selamat ulang tahun untuk sektor Marsada. Buat kamu tuh sektor Muna dibagi-bagi. Jinoma muse na mewakili sektor Godung. Jalohamu sektor Godung. Onma kue ulang tahun. Godung. Selamat ulang tahun untuk sektor Godung. Jinoma muse na mewakili sektor Satahi. Satahi, isi nama mewakili Satahi. Jalohamu Senambang Pandita, kue ulang tahun. Selamat ulang tahun untuk Sudehita, untuk sektor Satahi. Bawalah, udah. Nah, Parpudi Sian sektor Sion. Roma hamu sektor Sion, Jalohamu ma kue ulang tahun. Saya namang ya. Selamat ulang tahun untuk sektor Sion. Udah. Pagaran. Udah. Jadi ima kasahatanna kue ulang tahun di hita tude na somandapot dope na di jolon ma gabe kueta saluhutna. Amat tak potong. Inilah untuk Gandaria ini potong. Tridharma. Baik, jadi last but not least tu pagaran nami HKBP Kebayoran Gandaria Roma hamu amang Jalohamu ma ulak kue ulang tahun. Gandaria. Pangihut mamuse tu HKBP Tridharma. Baik, jadi nga selesai hita tiup lilin mula mahita tu hudulat tabe. Asa tabege kata sambutan na dipasahat apa dong akta panitia. Jadi mula mahita tu hudulat tabe lau membege kata sambutan. Oh, foto-foto sekali.
Satu kali lagi. Hitung. Ya. Bebas. Senyum. Baik, jadi selanjutnya kita akan memasuki mendengarkan kata sambutan. Ada 3 kata sambutan yang akan disampaikan. Dah, bagi kue ya. Yang pertama kepada ketua panitia, kemudian yang mewakili jemaat, dan yang ketiga Mang Pendeta Resort. Alangana yang habis waktu ta, jadi kata sambutan supaya dibuat singkat dan seringkas mungkin. Parjolo pinasaha matu ketua panitia Situa Togu Tagalung. Horas madihamu damang dainang. Horas madihamu damang dainang. Do di anak kon nami na poso bulung, do di sude remaja. Na inaholongan itu Yesus Kristus. Nama dohoti pesta lasnirwatta di bagas joron nang di bagas nabi. Mandok mauliate doi tatutuatta di bata. Alaboy tapatupa prograpta on. Ima pesta ulang tahun papitupuluhon .gotilon 2020 sada. Di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 sia. Nah dimulai sian pragotilon. Sahat tu pesta las niroha na tapatupa sadarion. Didongani Tuhani do hita boy sikop. Tapatupa sude acara pragotiloni. Jala sadarion marulup-ulup patupahon pesta las niroha. Jala mardalan macayuli dan tepat waktu. Mandok mauliate tongi batu saluhut ruas ni HKBP Kebayoran. Ima marhite-hite sektor-sektor, kategorial, kur, dohot pagaran, di dukungan jala partisipasi muna, mambuan siluatta di pesta las di roha, natapatupa sadarion. Siluaon ima parbue na taula, jala tapasahat tu jolo di debata, songon hamalotetta di pasu-pasu, dohot pangaramution, na dihita barsada-sada sa leling na sa taonon. Godang ni pemasukan siluatta saderion ima 715 juta rupiah. Mauliate mari Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Tong deba mandok mauliate tidulung aku parhalado di dukungan dohot masukan na membangun sian hamuna. Sian na mulai hami panitiam mangarang-rangi sahat na tupatupahon pesta tahun. Sehingga boy mardalan do denggan jala marulup-ulup hita ruas saluhut na guk las niroha. Terakhir mandok moleate doa tu saluhut panitia ulang tahun HKBP. Napa pitupuluhon got pesta gotilon 2020 sada di kerja keras muna kekompakan muna sian mulai na mangarang-rangi melaksanakan kegiatan acara demi acara pragotilon sahat tu napatupa pesta las diroha sadarion selesai do saluhut acara-acara pragotiloni sesuai tu isi nitor songon natai tajajihon tu ruas ni HKBP Kebayoran. Hudok ma dongakku panitia gotilon is the world class gotilon 2001 committee. Selamat mahidita tu sudah panitia dikerja keras muna. Terakhir tiada gading yang tidak retak, sepandai-pandainya tupai melompat pasti akan jatuh juga. Molo adong nahurang lubi nahu baik kami. Jadi mangido maaf kami tu saluhut ruas ni HKBP Kebayoran suang songoni tu hita sudi akka parhaladu mauliate horas. Oh sorry, adong senayon. Jadi terakhir sian acara pesta gotilon adong 2 buku nahu baik kami
Ima buku bunga rampai dohot buku menuju jubileum. On buku bunga rampai mengenakan karya tulis ilmiah akar ruas nih HKBP yang berisikan ahana masa di HKBP saliling na 70 tahunon. Jadi saya giat mah bukuon boy menjadi inspirasi tu naneng ro dikembangkan. Jala adong sada buku naik ima menuju jubileum 75 tahun. Ini bentuk kumpulan tulisan-tulisan sian akar ruas. Jalaon tetap do boy dilanjutkan tulisan-tulisan non ima menuju jubileum 75 tahun 100 tahun HKBP. Jadi upasat kami mawon bukuon tu amang Pandita uluan HKBP Resort A1 Jolo mamang Pandita. Nungata jalo bukuon ima aka sijahaun dohot aka kesan dan pesan di marhuria songoni nang aka refleksi nang menuju jubileum dan saya sikop songon di bagasan rohatta isini bukuon alani di segala kekurangan dan kelebihannya tajaloma tak perbanyak pemusean non dung bubar panitia manang gabe di pasaan non tuhuria manang natu litbang manang natu sekretariat tapa saat menonon gabe kado ya silen leon gabe kado mawanan non rapdot almanak kan almanak kalender pabua na marulang tahun hita di tonga-tongani huriata horas ma ruasna horas parhaladuna marsangap debata. Jadi kami mengundang Insinyur Budi Manurung untuk memberikan kata sambutan mewakili jemaat. Shalom untuk kita semua. Kepada saudara-saudara yang terkasih dalam Yesus Kristus, nah tua-tua kami yang mungkin tidak bisa beserta dengan kita di gereja ini, yang sedang monitor di rumah masing-masing, Amang dan Inang, seluruh jemaat Resort Kebayoran Baru. Puji dan syukur kita ucapkan pada Tuhan karena kita dapat berkumpul, bersuka cita merayakan hari ulang tahun ke-70 dan juga kita bersuka cita karena atas segala berkat-berkat Tuhan kepada kita. Terlebih dahulu kami mengucapkan selamat ulang tahun kepada kita semuanya. Selamat ulang tahun Gereja Resort Kebayoran Baru yang ke-70. Begitu banyak memori perjalanan suka dan duka di dalam gereja ini. Tapi Tuhan selalu melindungi gereja ini. Bukannya semakin turun gereja ini, tapi semakin berkembang. Puji Tuhan. Dan hampir 2 tahun ini kita mencekam dilanda pandemi COVID-19, mempengaruhi semua tata cara kehidupan kita. Banyak di antara jemaat kita yang mungkin kehilangan pekerjaan, kurang pendapatan, kesehatan menurun, bahkan banyak yang terlebih dahulu meninggalkan kita.
persekutuan kita ini berubah. Yang biasanya akrab, bersalam-salaman, senyum, tawa, tapi semuanya terhambat adanya protokol kesehatan dan physical distance. Kita udah nggak tahu lagi mana orang yang senyum atau tidak, karena tertutup masker. Sekarang ini saya lagi senyum sebenarnya. Tapi di tengah-tengah kesulitan ini, kita punya kekuatan, kerinduan untuk selalu bersekutu. Ya, ginilah. Kita bisa bersekutu dengan live streaming. Kita masih bisa kurs secara virtual. Kita masih bisa sermon secara online. Walaupun saya udah jarang juga sermon. Dan Tuhan membuka jalan untuk tetap bersuka cita bagi orang yang selalu mempercayainya dan berharap terus padanya. Percayalah itu. Jadi dari kejadian pandemi ini, kita ambil positifnya aja, bahwa gereja dan jemaat harus berusaha keras untuk meningkatkan kemampuan, terutama kemampuan IT, dan pemanfaatan potensi-potensi yang ada, sehingga kita dapat beradaptasi dengan new era ini. Karena COVID ini terus terang aja, entah kapan akan selesai. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun, bahkan semua negara bilang kita hidup bersama endemi ini. Nah, ini yang kita harus optimis untuk tetap berkreasi, berrekayasa, sehingga makna persekutuan itu tetap ada di dalam lingkungan gereja kita, Resort Kebayoran Baru ini. Dan apalagi nih ya, lupa. Jadi pada kesempatan ini saya mau mengucapkan terima kasih, dan untuk itu kami minta tepuk tangan dulu untuk tim media sosial. Tim media sosial yang terus-menerus merekayasa dari mulai awal terus berkembang sampai sekarang ini bukan main. Benar-benar saya mengapresiasi tim media sosial. Ini sebenarnya kelas-kelasnya udah kayak tim media sosial di Trans TV, Trans 7, dan lain sebagainya. Hidup tim media sosial. Terus kita berusaha supaya walaupun jauh kita bisa seperti dekat gitu. Bagaimana caranya tuh? Dan saya juga berterima kasih kepada seluruh parhalado gereja ini yang tetap optimis bahwa semua jemaat-jemaat bisa terlayani, dan itu sudah terbukti. Betapa beraninya semua parhalado di tengah COVID yang tidak tahu bagaimana mereka bisa menghadiri semua acara-acara kematian, acara-acara penghiburan yang kontak. Itu bukan main, karena saya merasakan, saya 2 kali kena COVID. Jadi apresiasi sekali untuk parhalado, pendeta, dan sintua. Tepuk tangan. Dan tentunya sangat amazing ya, di tengah kesulitan kita seperti ini, kita tadi ketua panitia menginformasikan bahwa kita masih bisa dapat target pengumpulan dana. Hebat, tepuk tangan buat seluruh panitia Gotilan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Baiklah, marilah kita semuanya, saudara-saudara jemaat, kita dukung gereja ini supaya di kemudian hari kelak
Ya terus terang aja kekhawatiran saya nih, anak-anak kita masih tetap bisa bergereja di sini. Sekian, terpujilah Tuhan. Shalom. Jadi songo nama ngunjungi pinangido madi amang pendeta timbul sitanggang asa Roma amang pandita gonggomi masude aka hata nauli hata nadenggan disude aka haulion nata rapot di bagasan sadarion las ditutup amang lagu Mars baru habisi tang yang penutup. Asa songon mangapu di hita sude nunga sahat nauli sahat manarenggan pinasahat asini rohani tuhata asa amata namartua debata si leon tua si leon pasu-pasu ragam nauli ragam nandinggan hujakon hami mai aka siluan dot hata nauli narenggan sian tonga-tonga ni huria laos jakko kamu ma nang aka nauli narenggan na pinasahat ni debata marhite pasu-pasuna horas mahuriana horas nang parhaladuna marsangap matuhata horas anggota yang panutup na sian enang bitang lagu Mars. Amang inang terkasih, supaya kita berdoa makan juga, mari kita bersatu dalam doa. Puji-pujian hamolate ma upasat hami dina mangujungi hami Tuhan. Di parmingguon lasni roha marhite pesta gotilo doho ulang tahun ni huriam nang boho 70 tahun. Macai uli marture saluhutna. Laos imai lelek nami tuho sapala naung di luaso panitia laho rapdo akar ruas parhalado patupahon parsobaunon pola piga-piga leleng ale Tuhan di paradion so bado ele nami ele Jehovah jalo maon parbadia ima gabe huap na hucus di jolom jala martaba balas ni roha gogo doa porsion nami songon akka kata sambutan naung pinasaha ni akka ama nami atong ale Jehovah mulutung mula pehami siya tonga-tonga ni bagasmon poslora nami ramotamu do bagas joro na pinarbadiam mon na pinaujak mon nang ramotamu salut hami nang karuas ni huriam manang di dia pe Tuhan mangulu manang mate hami sadok di bagas ako mahami nang calon nami masih pangado sinumon naung pinarade ni asin roham marhite huriamon atong ale Jehovah moliate madisalu nai jala pos roha nami di bagasan asini rohap parbadiamu jala pasu-pasu honomui tau pasu-pasu tu daging lumobi tutol dinami
di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, upuji hupasakap kami ma guarmu. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohan debata ama, do parsauran ni toldi parbadia ma, mamasu hita saluhutna. Amin. Marjomuk mahita. Oras. Jadi pengumuman, makanan ada di sebelah kiri, makanan ada di dalam tas.